Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue encore cette semaine dans l'émission Clip pou zot. Oui, l'émission Clip pou zot qui, comme tous les semaines, reçoit des artistes de La Réunion, mais pas que, des fois des artistes de l'océan Indien. Ici même, Bassin Labou, ou bien sinon en studio. Alors, nou na le plaisir aujourd'hui de recevoir quelqu'un ke zot i koné, quelqu'un qui est souvent présent sur Kanal Austral, et il s'appelle Rogers. Alors, mi koné pa si fo dir Rogers avec un S apostrophe ou bien Roger. Alors, koman i lé, Rogers ? Ah, lé dé parèy. Oui, bonsoir, bonsoir. Voilà. Sa va alor ? Ouais, sa va. Kosa ti morso papié dan out min la ? Ben, moin la, zordi, ou koné, fo ni lir in ti pé, ou koné, la, nou la rod dé troi clip. Emmanuel Ivara la. Emmanuel, mi apèl ali, moin. Na in bonpé morso, oui, na in bonpé, na in bon paké. Alor, ou préfèr koi ? In ti séga, in ti R&B ? Parske li fé in bonpé zafèr, li. Moin la pa oublié, moin la zis abandoné. Lo kèr dézéspéré la fé ke demann atoué. Moin la pa oublié, moin la zis abandoné. Lo kèr dézéspéré la fé ke demann atoué. Ben, voilà, moin la mèt dézièm, David Louisin. Ah, ou rès lot koté mèm, ouais, oui, Manuel Ivara, David Louisin, banna la koté. Banna la koté, Corbeil là-haut, hein. Isi La Rényon, nou fé séga maloya. Mé nou zansèt, nout mizik i sort osi laba Madagascar. La, nou sa pas, ah ben oui, David Louisin, David Louisin, nou fini, sé oui, sé Daisy. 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 Ah, Daisy, voilà. La sort in dernié clip, la. Oui, voilà, voilà, sé sa, ouais, ouais, ouais. In zoli morso, la, hein. In zoli morso. Si ou yèm amoin, pa ézité, vini, nou alon montré santiman. Oh, si ou yèm amoin, oh, lès nou plonzé dan loséan nout lamour. Ben la, nou sava, la, li mont dan lès in ti pé, dan Sainte-Marie, là-haut, Emilia. Émilie. Ouais. Sé Émilie, Emilia. Li apèl Émilie, mé li apèl son artis Emilia. Oui, konm si Facebook la di amoin, Roger, ou la oubli amoin, donk. Hein. Voilà. Lé bon, alor. Li, moin pa oubli amoin. Regrèt aou, plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Nou na le dernié clip la, in clip de ki la ? La, sé la mienne, la. La, sé lé vot, la, lé vot, la. In clip de ou, la ? Ouais. Hein ? Voilà, nou la éséy mèt in ti pé nout clip Kafrine. Kafrine. Kafrine, voilà. Sak moin la fé atoué, pou té détès amoin konmsa. Oté mon Kafrine, arèt fé ton zoli. Nou lé marié, chéri, sé le destin. Arèt èk sa, mon Kafrine, fo pa nout fami. Rogers, nou arèt la mèm, nou fini ? Ouais, nou fini, nou arèt la mèm, ok. Nou retrouv in proshèn foi, alor. À la prochaine fois. Ok, alor. Alé. Alé, nou osi, nou retrouv la semèn proshèn, normalman, dan in nouvèl émisyon Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu, hein. Alé, au revoir.